Karbi akhei ta khei kangthim methang jutang jubat do. Methang aron atang pen danglok, methang pindeng sumpot pen danglok, porom puthi do-an ta choklim. Jongsi bangso aron atang do-an cheraikomdunde pulote, kevangji arni virdetpo pu mathaponsi, kedamtang 1974 aningkan, Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang patheklo. Bangso pen pini arni mate pining an abangke Karbi Cultural Society ningkan 47 an nangchoksi, Arkoi niphai 30 arni, Taralangso Karbi People's Hall along ingdeng 47 KCS amahang kethek arni talon ponlo. KCS meiphu Chandra Sing Kro pen kachepahemphu, bangso amei along Karbi Lam Lun Kuru, Ru Rangsina Sarpo akumlin akengri along kardom kardi lapen abarim KCS along sai keklem kedam karlitang abangphu bangphi aphan kachikimo asai dengpon. Bangso ahut Karbi Anglong chot kali, detpi adang along nongnam kachethang klong alunsepi Pokhila Lekthepi aphan Cultures of Resistance Award 2023 anong-e anparta tangka kereng sika 25,000 pipajirpon. Nelitum KCS pen akemang abangke konatne Karbi akhei dolang pulote alanglitum along an humri dam pen kepali damji aphansi bor-iponlo. Lapen kedamtang apor ahut sitame penang an Karbi akhei kedo adim abangke nelitum asong ahin pen pali damlo pusi KCS meiphu Chandra Sing Kro pen ningjepon. 47 angdeng Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society pini mahang athek arni lo. Kedamtang 1974 aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon ret pen aphi Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kalana kalahon asong akenangsot pu mathasi puthot 1977 Arkoi achiklo pini 30 arni Diphu Rongnihang Karbi Club alongsi akehai Royinghi, Lunsi Timung, Lawrence Teron pen chenglok alanglitum ajirpi jirpo atum chelangsi Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Si vangbom vangbom pen pini an abangke, penang an abangke 47 angdeng an arta nangplenglo. Si la 47 angdeng an nangkele Karbi Jutang Asong chelangdamlo pulo tangte isi ning arong meliang thekching di thekdamlo, athe abangke Karbi Jutang Asong konat ma kele dam nangji. Karbi ahamphang konat ma kedo, Karbi akhei konat ma kedo, an ma kedo, tum pachetang longlo. Lasi penang ke non kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Karcho Batalon sitame ahavar tin kedo a-Karbi akhei atum haladak pen nangchepatidunlo vanglo, lasi ning arong parlo. Si puthot along kaprek konane jongsi Karbi dolang pulo tangte kahumri damthuji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong abangke chesik dingdo pen nelitum humri dampo. Seta non an abangke kachini an abangke nelitum humri pachetang. Lasi pini labangso nanglitum kadokave pherangke atum athengno pen neli Karbi arat pen kachiningri ke lahelo. Ilitum akhei jongsi pirthe sining ruritik anta rengdunbom nangji pulo tangte, ilitum ajutang, ilitum ajubat, ilitum apindeng, ilitum asumpot, ilitum alam aki abangke chinghon seroi nangji, lapen ilitum pechan nangji, chirim chibi thek nangji. La-anlo pulo tangte ilitum pirthe sining ruritik an Karbi akhei rengbomji pu ili keterang. News report, KTV News.